Mwina masiku ambuyo mmakhala mukumva zokhuza tension ya dziko la United States of America ndi dziko la Iran. Mwina mwakhalanso mukuona m'masamba anchezo kuti pali ka rising tension makamaka ka military pressure pamenepo ndi diplomatic relation imene ili fragile pakati pa maikowa. So this is Shamina Naretse ndifuna ndikubwereseni in-depth international report yokhuza zimene ziste. So tiyambe ndi background. The background, it's more of decades of tension zaka zambirimbiri tension imene ikupitirira. So relationship pakati pa Iran ndi United States of America yakhala ili yovuta mwina kuposa zaka 40 zapitazo, makamaka pa nkhani ya kusagwirizana pakati pa nuclear programs, ma US sanctions, komanso kufuna kupanga influence mu region ya Middle East. So mawiki amene angopitawa tension ija yapanga intensify komanso zikubweretsa mantha kuti mwina kutha kubwera nkhondo imene muchizungu tinganene kuti a possible military confrontation. So currently there is a diplomacy talk makamaka pa nkhani yokhuza nuclear energy as whole makamaka kumeneku ku Geneva mdziko la Switzerland. So pakadali panopa dziko la US ndi dziko la Iran akupanga indirect nuclear negotiations panopa zikuchitikira ku Geneva uko ku Switzerland, ndipo ma talks amene wawa akupangidwa mediate ndi dziko lija la Oman. Ma delegates ochokera ku Iran ndi America akufuna akambirane amvane pa nkhani ya yopanga limit ma nuclear activities a dziko la Iran, komanso in exchange kupanga kuchosa ma sanctions ena ndi ena amene dziko la United States of America linayika pa Iran. So ma Iranian officials akunena kuti at least there is progress mwachidule pa zinthu zina akumvana pamene ma delegates aku US angokhala chete. So inza kuti padakali kagapo kena kake kamene sakugwirizana kuma diplomacy talks awo, and particularly nkhani ndiyokhuza kupanga enrich uranium pa international inspection level. So US inapanga propose kuti dziko la Iran isamapangeso za nuclear enrichment, zomwe kumbali yanga ndikuona ngati ndi zophinja dzikolo dziko limadalira uranium yemweyo kupangira magesi, ndi akuti iyayi musapangiretu. Mbuyo at least ananena kuti enrichment isapitilire 60%, koma pano pa kuti musapangiretu zimene zikuonesa kuti nayonso Iran singangofikira kuvomereza. So chinthu china nchokuti pakadali panopa there is military pressure kapena kuonesa kwa mphamvu kwa United States of America. So despite kuti anthu amene wawa kukambirana, there is an ongoing talk between both sides, mbali ini mbali iyi, komabe dziko la United States of America likupanga zinthu zodabwisa. Dziko la America chipitire ni maforce ku Middle East ndi mchaka cha 2003. Panopa force amene akuoneka so chifukwa kwapita ma fighter jet ambirimbiri, kwapita ma tankers opanga refuel ma fighter jet ali malere, and tingangoenda kuti dziko la US lapanga increase military presence ku Middle East, yapanga deploy ma aircraft carrier amene amakhangalira runway yoyenda pamadzi, ma aircraft carrier amene akukwana atatu, ma fighter jets amene ali ma hundreds, and ma missile defense systems. American officials akunena kuti ma move awa ali defensive, ati afuna apange data Iran from aggressive actions if diplomacy fails. Mwachidule afuna nenezo kuti ngati sakambirana bwinobwino ayambisa nkhondo ku Iran.
So Iran in response ikupanga conduct large scale missile and naval exercises zimene zipanga signal kuti nayonso at least ili prepared kuti izipanga defend yokha from any potential strike from the United States of America. So pankhani zonsezi there is one critical point, we call it the Strait of Hormuz, a global flashpoint. So one of the alarming developments ndi ikukuza Strait of Hormuz imeneyi. Strait of Hormuz is ndi pamalo pamene pali narrow makamaka pali vital pa mafuta podusira mafuta ndi like it's mene pali pa Suez Canal pa chakumano of course yo sikanawo ndi strait imene fotokozeramo paya pamadusa 1/5 of oil supply ya dziko lonse lapansi kupitirizaso pamenepo. So ngati Iran ikupanga military drills near Strait of Hormuz ndi warning kuti itakupanga restrict passage ngati itawapyezedwe. Sono kungopanga disrupt pamene papa kuti mafuta asaduse mene amadusira zimene zipangisa kuti mitengo ya mafuta ikwere dziko lonse lapansi mwakamozi. So ma international reactions pano pa tension imene ikukulayi zapanga attract global concern makamaka dziko la Russia lapanga oni dziko la United States of America kuti likapanga strike ziononga diplomacy yawo imene idakali yovuta kale. Ma European countries akupanga edge both sides kuti apange avoid escalation, while energy importing countries maiko osauka amene nsane osauka okha komano maiko amene mafuta amachita kudalira okatenga kutali akupanga monitor bwino situation chifukwa zitakuapanga affect iwo energy wise komanso zitakupanga affect mitengo ya oil komanso oil amene ali mmalizevo amaiko awawa. So why does this matter globally? A direct conflict between Iran and the United States would not limit to the two countries. What am I trying to mean? If maiko awawa angakhale akukangana zinthu sizithira payo okha ndipo ngati nkhondo itayambe sikuti zingakhale payo okha. One, zipanga destabilize the Middle East makamaka region imene kuli UAE, Dubai, kuli Saudi Arabia nditi maiko tonse tili pakati paja zipanga destabilize ka region kamene kachaka, and zikangopanga destabilize zimene jazz region imene you know the result is global energy market ipangidwa disrupt, and mwina sitakupanga draw ma regional allies ndi ma rival powers kuti so akhale akukangana ku region kumene kuchako. Ma analysis akunena kuti even a limited strike itakupanga trigger retaliation across the region kupanga escalate nkhondoyo kuti ikhale a broader conflict. So the current outlook ili motere. For now, diplomacy and military pressure are moving side by side. Ukakambirana ukoziko la United States of America likupitisa ndege zawo za nkhondo komanso ukoziko la Iran likupanga test mamisayo awo. Komanso maboma onsewo ma governments onsewo akuti akupanga prefer negotiations overall. Komano zikukayikisa chifukwa if Trump wanted negotiations sana kapitisa ma military arsenal awo makamaka ma fighter jet ma carriers ndi zinthu zoterazo. So in the coming weeks or in the coming days it will likely determine whether diplomacy succeeds or whether tensions tip into open confrontation, of which akangopanga confront the results are atrocious. And you know the goal of Donald Trump and his allies makamaka Israeli ndiyo kuti apange top boma la Iran. I'm trying to mean kuti iwo akufuna
regime itasintha akufuna kuti abwera asogoleri ena ku Iran. Koma kodi izi ndizotheka? Of course ndizotheka, koma no, it will cost death of millions. So my closing is that as talks wa akupitilira anthu pamene akambirana and so ma military forces akukhala already dziko lapansi likuona likupanga monitor situation closely. The outcome of Iran-United States standoff could shape global security komanso energy stability. Ngati anthu atapangeza military solutions, I'm saying that let's tiyembekezere kumva kupwetika. Chifukwa chani? Mafuta obviously akwera. The better thing ndiyokuti anthu akhale pansi akambirane. Komanso chimene chili chodabwitsa nchokuti dziko la US ndi dziko la Iran anali ndi nuclear agreement. Nuclear agreement imeneyi ndi mgwirizano umene unalipo pa maiko okhuza nuclear enrichment, nuclear weapons chani. Dziko la Iran lidanena kuti silingapange ma nuclear weapons ni mgwirizano umene adapanga ndi Obama nthawi yambuyo. So Trump atalowa mboma choyambira kupanga kunali kucancela mgwirizano umene ujawo, nkufuna kuti akhale ngati hero. Chifukwa there is this thing, Trump adaononga ma agreement onse amene anapanga Obama cholinga ayambireso. As a result zinthu zake zikungokhala zofoyerazi. So let's hope kuti zinthu zizikhala zabwino, and if anything I'll come back here ndikuuzeni bwinobwino mmene zikhalire. So it's Shamina Narrates, osaiwala kuti panga follow komanso kupanga subscribe.